Okay na ne to? Mayap a abak pu kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta. Makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding kapasalamatan da Barangay San Miguel, CWL, Raming Mel Jimenez and family, Nestor Mila Ibay, Nestor Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Lilibet Asim and family, Mr. and Mrs. Jeffrey Sulivaga and family, Nora Cuyugan and family, Gerald Gomez and family, Ronnie Yoli Magsino and family, Henry Josie Sarmiento and family, Bernadette Ordonez and family, Eddie Darem Kayanan, Arnel Edita Icaro and family, Merly Macabali and family, Evelyn Flores Araulio, Jet Tolentino and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Tiglao and family, Mario Macabali and family, Junior Rosby Tayag and family, Adriano Tayag and family, Darren and Arnold Abelilla, Zian Lesser, Jasmine Gintu, Edren Maricris Suazo and family, Liza Baluyot and family, Noel Nita Maniti and family, Lea Vital and family, Paula Kate Tayag, Amelita Macabali and family, Remedios Maniago and family, Seni Sunga and family, Jomel Elsie Panlilio and family, Marco Cuyugan and family, Roger Cuyugan and family, Tony Cuyugan and family, Jesus Magtoto and family, Ariel de Guzman and family, Iris Noemi de Guzman, Leo Maris Macabali and family, Alan Castro and family, Joseph Pangilinan and family, Basyong Cuyugan and family, Francis Cuyugan and family, Christopher Lerum and family, Nel Sel Gomez and family, Edgar Yumul and family, Consolacion Gonzalez and family, Erlinda Martinez and family, Lito Guarin and family, Jessie Ellen Dizon and family, Merlito Sampang and family, Malu Cesar Espino and family, Aurora Martinez and family, Pernia family, Elizabeth Gomez and family, Justin Bianca Marquez, Joel Roselyn Gaspar and family, Evelyn Gomez, Reynaldo Sampang and family, Larry Arnold Maricel Mercado and family, Noel Gilbert Henry Mercado and family, Rodolfo Gomez and family, Omar Ana Marie Angeles, Gwens Angeles. Ing kapagnasan da, Janela Maniago, Lynn Magtira, for fast recovery, Eligol Gorospe, Asuncion UC, Joshua Gabriel Capuchino, Carla Mac Maniti, Ofelia Malonzo, Cecil Joshua Espino, Susan Alice Gin, Ezekiel Joshua for safe travel, Arnold Catherine Maniti, Mayor Teddy Tumang and family, ing magmasusi king karelang aldo kebaitan, Megan Ordonez, Aziel Joyce de Guzman, Nas Azriel de Guzman, Daniela Heroso. Ing kaladua, Luis Badribadora Jimenez, Catalina Magno Supan, Teodosio Tumang, Felicissimo Velasco, Angelo Cuyugan, Rodi Flores, Lamberto Gomez, Cesar Senior Maliari, Jose Victoria Joey Magsino, Narciso Malu Sarmiento, Attorney Avelino Gorospe, Romeo Ordonez, Conrado Vergara, Rebecca Francisca, Enrique Mamangun, Mark Christian Macabali, Filipinas Ignacio Noel Macabali, Reynaldo Laniera, Lolita Wilfredo Esguerra, Rufino Jimenez, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Senior, Atilano Oliva Jesus Atienza, Antonio Leonicia Atienza, Cesar Felicitas Vital, Carlito Erlinia Maniti, Alan Candido Arman Hernando Macabali, Oscar Maniago Senior, Ligaya Ibe, Gaudencio Sunga Senior, Ricardo Clarita Ibe, Rodrigo Ibe, Williardo Malapitan, Lady Gomez, Rogelio Castro, Rosalina Graciano Deyang, Nelson Heroso, George Canasa, Rafael Adawag Senior, Arnel Gomez, Tina Marie Yumul, Jinley Sampang, Bong Gonzales Senior, Eduardo Martinez, Bricio Formentera, Ruel Formentera, Ernesto, Adelaida Panlilio, Avelino, Monica, David, Mildred Baluyut, Juanita Gatpulintan, Teresita, Cecilio Senior Angeles, Nancy, Cecilio Junior Angeles, Hermonehilda, Cipriano Espino, Mark Daniel Salinas, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado, Juanita Manuel Gomez, Eustaquio Carlota Emmanuel Tayag, Cesar Senior, Jesse Senior Carreon, Annabel Santos, Reynaldo Gosun, Miguelito Padrique, Jesus Esguerra, Maximino Gomez, Hernando Erning Mercado, Melencia Mercado, Elita Gomez, Rodrigo David. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya. Anting metung a pamilya, mitipun ta pu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak rin pu, Among. Atyu tana pu king kalabing aduang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin kaniting Domingo, pupugayan tala, gaganakan, at pasalamatan ding sablang tatang at tinalakad tatang kekatamu. Anti na pu iti ing karelang aldo. Happy Father's Day pu kekayu ngan. Palakpakan tala pu ding kekatang tatang. Pakiabe tala naman pu karing kekatang panalangin ding tatang apu a minuna na kekatamu. Ila a menanam bini ning lugud, menyese, at peparagul kekatamu, gaganakan tala naman king misang iti. Ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryung ume tang gampanan, ganakan tala pa pu ring kekatang kakulangan arapan ning Dios at arapan ding kaparang tau. Itamu ngan pu, aminan ku. King Dios mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Itamu ngan pu. Kapayapan. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan. Manalangin tamu. O Ginung Dios a Ibpa mi, tikman mi na ing dakal a grasya, lugud, at mitmung pakalulung pamamatawad a ibat keka. At i Jesucristong Anak mu, dela ne kekami ing e pakalingwan a balita ning tula. Kapilan man sana e mu ipaintulut ing kalingwan mi iti, at dinan mu keng sapat a tenakan idake karing aliwa ing tinggap mi keka, anting metung a regalung alang bayad. Mananu na sanang ing mismung bie mi ya ing munye patutu king i Jesus, lalakad ya siping mi, at kapilan man e ke sukat tumakut mipasyag kapamilatan ding mismung bie mi king kekeng kapanaligan at mitmung tiwalang kasalpantayanan keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung. Makapadurut kekatamu ing makapangilabut, isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang, ngarang sasabi, magkang akua nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampon mayupaya, at detang kanaku maglupig, mangabual la. Mangapakarine la angga king alang angga. Uling e la malyaring magtagumpe, ing karelang kamarinayan, kapilan man e makalingwan. Dapot mayupaya, Ginu, king alang pamangabiran, tau keka lang panyubukan, balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalung ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, linigtas na la ring mayalipit king upaya da ring taung maraok. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu, libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakalu ku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka, kanaku digpa. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Dapot, para kanaku, keka ku manalig, O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika, pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayayalipit, kanita tumula la, at ding king Dios sasamba, mas mapasiknangan la. Uling ing Ginu, keyang pakiramdaman ing dalung da ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran at atyu king sukulan. Banua at yatu, ing Dios kekayu yang purian, dayat malat at sablang atyu keyang lelangan, purian ya mu naman. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Pamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinating ing kasalanan keni king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan. Uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu pa miyabie ing batas. Dapot, nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan larawan ne niting metung a taung mipakung datang. Dapot, e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin, king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin iting kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, i Jesucristo. Iti ya ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pu, parangalan taya ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ding amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku, at aku manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap, milantad, at ing balang lihim, mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, ulitan yu king masala, at ing sitsit da kekayu, sukat yung ikulisak. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua ali ra ne man. Bagkus ing sukat yung pitakutan, iya ing Dios a makapamarusa king kaladua't katawan king impyernu. Malyari kayung makasaling aduang denas king alang alagang 10 sentimos. Makanyan man, ing metung karen, e ya malyaring manabu king gabun nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut, maigit kayu ulaga kesa karing denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau, king ya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku. para keya king arapan nang Ibpa ku karin banua. Dapot ninuman ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke ya naman king arapan nang Ibpa kung atsu banua. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning, good morning pu, mga idol. Kumusta ko pu? Pasibayu pu, sasaup pu kang Apung Paul, kekatamu pung kura paroko. Anti na pu ning abanggit ku pu nandin, kaniting aldo, pupugayan tala, pasalamatan, kikilalanan ding egana-ganang tatang o tinalakad tatang king bie tamu. Kaya pasibayu pu, palakpakan tala pung masikan ding egana-ganang tatang. Happy Father's Day pu. Inya pu kanung misan, atin pu kanung ayup, dinapu ya king metung a sanga ning metung a tanaman. Asne pu katas, maglalawe ya iting ayup king makapaligid kaya, king atsu pu king kapaligiran, ding tanaman, ding bulaklak. O ini pu, kaba pung magtiririt ya iting ayup, makapatung ya, atsu ya ketang matas a sanga. E na naman pu piadyan, kalawe na pu king lalam gabun niting ayup. Atin palang magumasid a kobra kaya. Ubingan ya, manlisik ya mata. Menakit na ko pung kobrang manlisik mata. Ot kaku ko pu makalawe. Makadila ya pu, makapalwal ya dila. At kaybat, magnganga ne, linto la pu ring mangataram nang pangil, saka ya pu maglaway na, magwawa ne, uli pung oyta pu makaredi neng sapuan ining ayup a batya-batyawan na babo ning sanga. Kayakit na pu niting ayup, tinuknang ya king kayang pamagtiririt. Ot mengakarugan ya, mengatakutan ya keni pung manlisik a matang kobra, makalual pangil, magwawa. Nanu pung milyari? Oyta pu mengasyas ya ining ayup, mengaskad ya rugu, e na balu ing gawa na. King pangaskad na, king pangasyas na, oyta mituag ya, menabu ya, istung-istu ya kening makangangang kobra. Ding kekatamu pung makatwa, nanu pung sasabian yu? Migol ya, mi-shoot ya king asbuk na ning kobra. At saka ne pu apangan, at saka ya pu kinabsi ining kobra. Kawawang ibon. Ang ibon, bao. Oyta pu ing kwentu tamu. Mengaskad ya kanu, mengasyas ya ining ayup, nya naman oyta mi-shoot ya, migol ya kening maranup rugung kobra, mabsi ya ing kobra. Kutang ku pu kekayu, nanu pu ing akalingwan na ning ayup? Ano ang nakalimutan ng ibon? Maiiwasan sana ang trahedyang naganap. Hindi sana mabubusog for today's video itong kobrang gutom kung hindi nakalimutan ng ibon ang lumipad. See? Akalingwan na pu, atin yang pakpak, malyari yang sulapo. Pero minuna ing kayang takut, mengaskad ya, mengasyas ya, at oyta mepangan yang kobra. Ing trahedya, aliwa pu itang ala yang kagiwan ing ayup a ini mako, tumakas kening makatakut a sitwasyun. Pero ing trahedya, nanu pu? Akalingwan na ning ayup na atin ya palang kagiwan takasan, pulayan ining makatakut a sitwasyun. Agyu na palang sulapo. E pu kaya o yan pu ing gagawan na ning takut kekatamu? Atyu naman pu yan. Valid ang ating takot. Paitakut tamu, ali mu karing kobrang manlisik mata. Pero karing mialiwang kapalyarian king bie tamu, lalu na pu detang e tamu pa akakit, e tamu pa atatalan. Detang kekatamu pung pigagap, mialiwang rasun ning kekatang pagkabalisa, o rending takut tamu. Migaganaka ka king kalusugan mu, king kabilian da ring anak mung makalaut keka. Itang bukas a e pa man daratang, pitatakutan mu na, atyu la ring takut. Pero oyni pu ata, ali itang ala kang upayang arapan ing takut. Pero maralas, kalupa na pu nitang ayup, akakalingwan mu, atyu la pala ring upaya keka, atyu la pala ring kagiwan at sikanan kekang ban ayarap mu ing takut mu. Amen po? Ini pu ing pisasabian tamu kasi king ebanghelyu, o ini Jesus. Katuglung ne pu itang ebanghelyung dimdam tamu pu last week. E wari last week pu, didinan na no pung instruction ding alagad na. Panaral yu ne ing mayap a balita. Manulu na kong masakit. Palayasan yu ring demonyu. Tutubud na nong Jesus dening alagad na ban kanita, ila man, daptan da na itang misyun para pat na karela. Kaya lang po, ngayong linggong ito, tinutuloy ni Jesus ang kanyang salita sa mga alagad at binibigyan sila ng babala. Asawa ni... Makagising la po. Good morning, good morning po. Asawa ni si... May babala si Jesus sa kanila. Ngening daptan da na ing misyun da, e gana-ganang taung puntan da, tanggapan da la. See? E gana-ganang taung panaralan dang mayap a balita, tanggapan ning amanu da. Kasi balikanan do pung palmura. Kasi balikanan dong pamananggi, rejection. E do tanggapan. Masakit pa, panasakitan da la. At makatakut pa, pamaten da la. Uling e da tanggapan ding taung puntan da ring alagad, ing karelang amanu pung gagawan. I Jesus babala na la, tutu mu naman ing arapan yung takut. Dakal kobrang makapaligid kekayu, manlisik mata, makalual dila, sagpangan da kayu. Lakwan da at e da tanggapan ing amanung babanggitan yu. O ini Jesus, binibigyan din sila ng babala. Pero, o ini pu dinata, libutad na pu ning takut, libutad na ning tutung takut a arapan da ring alagad, i Jesus, paganaka na naman karela. Atin no palang kagiwan. Atin no man palang sikanan. Or better, they already have the resources they need in order to face their fear. Nung wari sa pu siguru, Jesus, paganaka na pu karening alagad na, tandanan yu kasi, e ko mangalingwan, whose you are. Buri nang sabian, tandanan yu kung kaninu kayu. See? Kaninu ba kayu? Ngana. At tandanan yu mu naman, atin na kong kagiwan. You already have the resources you need to face your fear. Ita pa mu pung mumuna, ne? Tandanan yu, ngana sigurung Jesus, kung kaninu kayu. Dimdam taya king ebanghelyu nung pekiramdaman taya. Ngana, e wari, agyang kanung ding denas, paulagan no ning Dios. Pakananu pa kaya ikayung tau? Nung ding lelang nang ayup ning Apung Ginu, paulagan no ning Dios, ika pa kayang tau a lelang na? So, kanino pala lahat tayo, gaya ng mga alagad? Sa Dios. Kaya tamu, itamu, para tamu kaya. Nanu pang sabi na? Maging kanung ding hibla da ring buak mu, atyu king buntuk mu, bilang na no ning Apung Ginu. Patut wa namu na kilalang kilala na ka ning Dios a miglalang keka, uling ibat ka kaya, uling lelang na ka. E pu kaya, o ini pu ing maragul nang sangkan, ban asulungan mu ing takut mu? Daralan me pala ing taung o ing Dios a miglalang keka. Amen po. Ibat ka kaya, ibat ka king miglalang a Dios, masikan at mayupaya, nya nanu ing pitakutan mu? Palalaman taya pu ing pisasabian, mumunang pamamasa. I Jeremias, propeta ya. O ini pu, magdamali ya king Dios. Pangadi ya pu itang dimdam tamu, ngana, makatakut ing atyu paligid ku. Makapangilabut, ngana. Terror on every side. Bakit? Kasi e na pu balung Jeremias, inya pung makibat ya king Dios, o ini na, mangapasubu ne. Ngeni pung manasbuk ya king lagyu na pu ning Dios a tinubud kaya, o reni na arapan na no ring takut. E de pu tatanggapan. Ding makatwa ning balen, ding religious, political leader, o ita na, panasakitan da ne. O ini pa pu ing kakasakit na lub Jeremias. Ding kakung kaibigan, ang aking mga kaibigan, ding kakung kakaluguran, ngana, panayan da ing pangatimbual ku. Kapampangan ya medyu malalam. Ing kakung pangasambut, ngana. Panayan da ing kamarinayan ku. Magdamali i Jeremias, o ini pala ing arapan ku king pamanuki ku keka. Pamananggi da maging ding kakaluguran ku. Kamarinayan a panayan dang akit kanaku. Lon me i Jeremias, mitakutan ya pu. Ikit na pu ing arapan nang takut, uling tikyan ne ing Dios. Pero pansinan yu, pakiramdaman taya itang mumunang pamamasa, migbayu ya pu ing tonu na. Dapot ika Ginu, ngana, atyu ka siping ku. Masikan, mayupaya, ipanlualu mu ku, ngana. Makapagtaka pu ita, e wari? Magdamali ya king Dios, ot penyubukan mu na ku man, ot sinabak mu ku karening makatakut a sitwasyun. But notice the shift, migbayu ya pu ing tonu na. But you are by my side, ngana. King English, medyu masanting ya pa. Like a mighty champion, ngana. Masikan, mayupaya. Tampusan mo ring masama kanaku, pakilabanan mo ring manaya king kamarinayan ku. Bakit pu migbayu ya tonu i Jeremias? Takut ya ing babalut kaya, pero aganaka nang atin palang Dios. Uling, ibalik da ko pu ketang mumunang pangayaus nang Jeremias. Siguru pu ikayung mag-attend karing ordinasyun nang Father Kevin, ampo pa pu rening me-ordain pu, daramdaman ye king mumunang pamamasa da, Propeta Jeremias. Nanu pung sabi na pu ning Dios? Atyu ka pa king atyan nang mamu, inaus da na ka. Inubug da na ka, kinonsagra da na ka. Ausan ne pu i Jeremias, anak ya pa kanu atyu ne king pamisip na ning Dios. Atyu pa king kayang sepupunan nang ima na, kilala na ne. E pu kaya iti ing pisasabian tamu? Ibat ka king Dios. Balu na na ka. Pasiknangan na ka nung makanyan. Nang sabi nang propeta Jeremias, "Anak ku pa pu, e ku agyu ing parapat mu. Makatakut ing arapan ku, e ku balu ing sabian ku." Nang sabi na pu ning Dios a minaus kaya, "Aku ing Dios, akung manasbuk keka." E wari? Dinan da kang sikanan, ipaglualu da ka karing kalaban mu. Palage ku, o ini pu ing aganakan nang Jeremias, nang datang na pu ing tutung takut king pamanaral na king mayap a balita. Aganakan nang Jeremias, wa pin pala, inyang ausan na na ku man ning Dios, pengaku na na ing pangaatyu na siping ku. Amen po. Nung makanyan, mas misikanan yang lub i Jeremias arapan ning takut dahil naalala niya kung kanino siya galing. Masikanan, mayupayang Dios, maglualu kaya, mamie tetagan arapan ning takut. O ita ing mumuna, libutad na pu ning takut, ganakan mu, ating Dios atyu siping mu. Kadua, pota pu sabian mu, "Mong, puru na ka man Apung Ginu. Puru na ka man mumulai king Apung Ginu. Balu mi na yan. Atyu ne man ing Apung Ginu." Tambalan taya pu. Aliwa mu ing Apung Ginu ing kakapitan mu neng atin kang takut. Tandanan mu mu naman, nasa iyo na ang lahat ng kapangyarihan. Hawak mu na ang bit, nga da ring anak, uling atin kang pamisip. May kakayahan ka at talento. Nung wari sa kalupa na pu ning ayup, agyu nang sulapo, ika agyu mung misip. May kakayahan ka, may talento ka, kagiwan, kapasidad, miyaliwang sikanan. O ita pu ing tambalan mu king pamisip mu. You already have the resources. E mu sabian e mu balu ing gawan mu. Kasi ing Dios a miglalang keka, tenamnan na ing nanumang sikanang kailangan mu, ban arapan ing nanumang sitwasyun. Amen po. Yan po ang gusto nating makita. Ding pu kasing psychologist, keni pu, pota atin pung psychologist, atin lang ausan ngana constructivist approach in therapy. Buri nang sabian, ing tau, e ya pu magumpisa king ala. E ya pu blangku. He is not coming from an empty vessel. Ay, ala kung sikanan arapan ing problema. E ku balung solusyunan yan. See? Kasi pu, ikaming pari, o ita pu madalas ing daramdaman mi kekayu. Mong, e ku balu ing gawan ku. Pamye ku ne yata ing asawa ku. Ay, ikayu pu ata ita. Mong, e ku balu ing gawan ku, e ku kasakit nang pakisabian ding anak, o tatilang sariling yatu. Mong, e ku pu balu ing gawan ku, kasakit mamatawad, kabayat king salu. Yun po yung laging binabato nyo sa amin. Hindi ko po alam ang gagawin. Pero, siguro nung makiramdam kami kekayu, kabang magkwentu kayu, kabang papalwal yu dening dakal yung isipan a pigagap, e yu ata balu ing solusyun, ing pakibat king kekayung among e mi balu ing gawan, balu yu ne man pala. Amen po? Atyu naman na pala kekayu ing sapat a sikanan pamisip, arapan ing kekayung pagdalanan. E pu kaya, dinan me pang mas pasensya ing asawa mu? Dinan me pang mas panaun ing anak mu, ban luban at pakiramdaman mu la? E pu kaya mas intindian mu la, agyang ding taung masakit patawaran? Balu mu na ing pakibat. It's just that sometimes, kalupa na pu ning ayup, akalingwan nang agyu nang sulapo. Maging ang mga psychologists, hindi naman sagot ang ibibigay sa'yo, pero balu da ing pakibat atyu keka, dahil nasa iyo ang lahat ng kakayahan at kapasidad harapin ang takot mo. Lonye pu, o ining Dios kanu, abe me magpasikan keka, at hindi lang ang Dios ang kikilos, pati ing sikanan mu, gawan mu. You just have to tap, harness, use your resources. Gamitan mu la, atyu no ken, palwal mu la mu. Pota kalupa ning ayup, akalingwan mu, agyu mung sulapo. At lon yu pu, palage ku istung ginamit mu ren, istung aganaka mung gamitan ding atyu na keka, e ka makasulapo kalupa ning ayup. Pero nanu pa ing agawa mu, libutad ning takot? Makaterak ka pa siguru. Agyu mung terakan, gilingan ing kekang takut. Kalupa da ring teterak da ring anak ngeni, mapapaulala, ngana. Agyu mung terakan ing takut mu. Isayaw mu la, ngana pin. You dance with the rain kasi nasa iyo na ang Diyos. Hawak mo na lahat ng kapangyarihan para maharap ang takot mo. Sulapo, tumerak, luksu lundag ka, agyang atin pang kobrang manaya king pangabagsak mu. Anyway, hawak ka ng Diyos at hawak mo lahat ng lakas para maharap mo lahat ng nakakatakot na kobra sa tabi mo. Amen po. Talakad tamu, ikatamu ngan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Ibpa tang atsu banua, ban malaya king sablang makapangilabut a takut, mikatetagan tamung bunga ning kasalpantayanan, ban atalakad ing keyang kayarian. Nga tamu pung manalangin, Ginu, manalig ke keka. Ginu, manalig ke keka. Para karing anggang ministru ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mitmung katapatan mipasyag karing amanu na ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, Anti na ning makananu mang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing kapatad tamu, a leko re king bie ra king Dios. Ganakan da sa, king ing e mipapasyag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasyag keya arapan nang Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios, a makaparusa king kaladwa't katawan king impyernu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na ke sanang keya arapan mu. King pamaglakbe mi keti yatu alang takut at mitmung kapanatagan ke sang manatili siping mu. Iti ngan aduan mi king lagyu na mu namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, tanggapan mu reting kekang ain at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke sa't pusu't kaisipan, at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning kekang Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang king karelang pamamie kapurian keka, kabang ngaming ngang pupuri. Hosana. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano a kekaming Obispo Emerito, Among Paul kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la ring anak mung di Henry J. Alfredo, ding kekayu pung minunang meyangu a bie, lalu na ring tatang, apu, a inaus mung meko keti yatu, anti ning king binyag mete la, kambe nang Kristo mirakayanan la naman sana king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ring nuan mung apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan at lugud king Dios, a tune tamung sikanan, maglualu kekatamu, arapan ding mialiwang takut tamu. Manalangin tamu karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Itamu ngan pu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku yang bibie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekeng kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapa me pon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you pu, kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang agkatan nang makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Dios at Ibpa mi, balu ming kaluguran mu kami, uling binie me kekami ing kekang Anak ban mantabe kekami king bie. Itimawa mu kami karing takut mi't lunus king sarili, at dinan mu keng sikanan lub marap king bie, kambe ning katapatan at kapanaligan king kekang Anak. Saupan mu kaming mipawi karing kekeng kaligaligan, king pamakiligaligan mi at keyalan tiwala king metung at metung, at king pamangalinlangan ming talakad para keka at para king sablang mayap. Manatili ka sanang kayabe mi, ngeni't manggaman king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli, atin ta pung, sige pu. Lukluk tamu pu, agkatan taya pu ngeni Brother Neil Randy Tayag. Good morning pu, kaparokya. As we mark a significant milestone, the 30th founding anniversary of our parish, we are honored to unveil a logo that beautifully reflects the history, faith, and mission of the Parish of the Lord's Annunciation. Let us walk through the meaning of this logo. Incorporated within the numbers 3 and 0 are meaningful symbols that represent the parish journey over the past three decades. At the heart of the logo is the image of the parish patronal mystery, the Annunciation. It depicts the encounter between the angel Gabriel and the Blessed Virgin Mary, commemorating Mary's faithful acceptance of God's plan for salvation. Look closely at the mantle of the Blessed Virgin Mary, are the faithful people of God. This symbolizes Mary's loving protection and care for all parishioners gathered as one community under her maternal guidance. The 11 stars represent the 11 communities that have been served and nurtured by the parish throughout its 30 years of existence. They signify unity, growth, and the fruits of evangelization across the parish. The image of the parish church facade and its retablo highlights the enduring faith, rich spiritual heritage, and sacred traditions that have shaped the parish community through the years. The dove symbolizes the Holy Spirit, whose presence continually guides, strengthens, and inspires the parish in its mission of faith, service, and evangelization. And our theme for this founding anniversary, 30 banua ning parokyang makiramdam at makibat king pamangailangan. As we, parishioners, listening and responding to the needs of the community, especially to the least, lost, and last. As we celebrate 30 years of God's faithfulness, may we continue to imitate the Blessed Virgin Mary, listening attentively to the voice of God and responding with trust and generosity. Like Mary, may our hearts always be open and ready to say yes to God's call, embracing His will with faith, hope, and love. kabayan i Brother Neil Randy Tayag, agkatan taya ing kekatamung Parish Pastoral Coordinator, Brother Ariel Macabali, at ing presensya ning kekatamung bisitang pari, Reberendo Padre Maverick Angelo Pelayo. Malugud ke pung ipresenta kekayu ing parish logo para king pamagmasusi tamu king 30th founding anniversary ning kekatamung parokya. Kapabaluan mu pu, mika second collection tamu pu ngeni para pu king youth ministry. Dakal pung salamat. At ding pung kayanakan, lalapit la pu kekayung kaparokya. Mika fundraising activity la pu para ngening kekatamung founding anniversary. Magpa-order la pung commemorative shirt para king 30th founding anniversary. 250 pesos pu para karing small, medium, large, at extra large. At 260 pesos naman pu ing king 2XL at 3XL. Karing bisa pung mag-order, atin pung maka-assign a youth per barangay. King Barangay San Miguel, Joxel Nakpil, San Vicente, Gian Atienza, Sabanilla, Nico Gonzalez, Masamat, Miel Heroso, king Divisoria, Shaira Collis, Nueva Victoria, i Ashley Tiglao, king Fiesta Communities, Iza Nicole Serra Joseph, king Sitio Mabalukuk, Carmela Gomez, at para pu king Sitio Dayat, Lakeshore at Beverly, makapag-order tamu pu kang Ricolin Gonzalez. Ding pung order yu, karela tamu pu, ibie ring order tamu para mas mabilis at maayus pu ing kekatamung transaction. Dakal pung salamat. Dakal a salamat pu karing saup tamu, karing kekatang kayanakan keti king parokya. Bayu pu ing tauling bendisyun, agkatan la ngan pu ding egana-ganang tatang lumapit pu keting arapan, ban kanita mabendisyunan. Ding egana-ganang tatang pu, o tinalakad tatang, migtatang-tatangan karing kekong anak, pamilya, sinese, makiabe ko ngan pu keti. Sige pu, panayan da ko pu. Alright. Atyu no ngan pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu pu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ginu ming malugud, salamat pu karing egana-ganang tatang a tinipun mu ngeni. Pasalamat king egana-ganang kalam, grasya, at bendisyun a pikalub mu kekaba ning bie da. Lakwas inyang tangwanan da ing maragul a responsibilidad ban maging tatang ning karelang pamilya. Balu mi Ginu, balu ming anggang sakripisyu, kapibabatan, pamamie king sarili da, ataguyud, atalakad, at apagpundasyun da la mu ring karelang pamilya. Sumangid ning nanumang takut, pigagap at pagkabalisa da. Pasalamat kami Ginu, uling dininan mu keng tatang a migsilbing sala, tetagan, at tepangan mi ban marap king bie. King e mi kabaluan, ila pala ring mituru kekami, ban kanita maging matapang kaming marap king bie, nanumang takut at pigagap ing dadalanan niti. Uling atin kang tatang a pigkalub kekami, ban kanita mamie inspirasyun, sikanan kekami. Nya naman Ginu, anyawaran mi kareng anggang tatang tinipun mu ngeni, ampo ring makalaut kekami, Pagkaluban mu pa pu sanang sikanan a lub, masanting pamikakatawan, matibe pilubluban, kapanatagan pamisip, ban kanita akaul da pa ing parapat mu karela, atangwanan da pa ing responsibilidad a penibala mu karela, at magila pa mu ring salamin ning kekang makaibpang lugud at makaibpang pamaglingap karing anak mu. Pangadi mi la naman ding tatang a minuna na kekami, pagkalub mu sana karela ing bie alang angga, a makapangaku, uli na ning tune dang pigkalub ing sarili da, inyang mabie la keti yatu. At karing atyu keni, Ginu, sana pu ing manatiling tula at mandatilang saya karelang tanggapan, e mu ngeni, nune kekaban ning bie da at king bie alang angga. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Bendisyunan na ko pu ning lubus mayupayang Dios, ikayung Tatang mi, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. God bless you pu. Palakpakan tala ngan pu ding anggang tatang. God bless pu. God bless you pu. Sasabian da pu, ngeni ya mu pu ing aldo yu. Ngayon lang po ang Father's Day dahil king buong pabanua, Mother's Day. Nya pu, sulitan ye pu ing aldong iti. Happy Father's Day pu kekayu ngan. God bless you pu. God bless pu, Tatang. God bless pu. God bless pu. God bless you all pu. Okay. Mekisan na ta. Okay. God bless pu. Okay, Tang, thank you. Sorry pu. Tang, thank you, thank you pu. Okay, God bless you pu. Okay. Salamat pu. Atin la pu atang sidya ring kekayung kaparokya. Ayan, deni pung kaida. Keychain la pu ata. Okay, salamat pu. God bless pu. Pasibayu pu, palakpakan tala ring anggang tatang. Happy Father's Day pu kekayu ngan. Sige pu. Magkasya la pu siguru. Thank you pu. Talakad tana pu. Nonti la man makatakut dening kobrang kekatang arapan, manlisik mata, makabukaka asbuk, ready to eat us, aba, mas masikanan tamu, uling mas masikan ya ing atyu siping tamu, ing kekatang Ginu, a miglalang kekatamu. Mekad, dininan na ka pang sikanan, anting tau, ban kanita ayarap mu nanu man ita, dahil nasa iyo na lahat ng lakas, lahat ng kagiwan, tetagan at tepangan, ban arapan ing takut mu. Kaya sana, kaniting Domingo, sulung, arapan tamu ing nanumang takut king dalan, uling atyu ne man ing Apung Ginu, at atyu no man ding eganaganang kagiwan, a atyu na pala kekatamu. King lagyu nang Apung Paul, salamat pu kaya at karing eganaganang bibilug king kekatamu pung Pastoral Council at kekayu ngan pung sinuyu mig-serve at minampang ain at ikayu ngan pung keni parokya ning Parish of the Lord's Annunciation. Dakal a salamat pu. Palakpakan tala ring balang metung. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko pu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Happy Father's Day po.